Ауыл адвокаттары Мостай Кәрим, Аҡҡош. Зөлҡарнәев өлөшөнә ғүмерендә йоҡо һәм шатлыҡ аҙ эләкте. Йоҡоһон хәстәр менән ғәм ҡыҫырыҡланы, шатлыҡ үҙе ылығып барманы. Икеһе лә алдағы көнгә ҡала килде. Хәйер, форсаты сыҡҡанда ла рәйес шар асылып, ҡыуанысын күрһәтә белмәне ахырыһы. Үҙендә йомоп ҡалдырҙы. Ләкин бер шатлығы уны һәр саҡ йылытып торҙо. Ара-тирә тышҡа ла бәреп сыҡты. Был Аҡҡош ине. Һуғыштан һуң күптәрҙең яҙмышы, көнкүреше тағы бер тапҡыр елдә елгәрелеп, иләктән иләнеп алды. Һуғыш йылдарының нормалары менән тыныслыҡ осороноң нормалары бәрелешкә керҙе. Теге саҡ теләһә ниндәй ҡылыҡты аҡлар өсөн «һуғыш бөткәс күҙ күрер әле» тиҙәр ине. Хәҙер килеп иҫәп-хисап бирешеү китте. Йыш булмаһа ла, зарығып көткән иренән ҡатындың күңеле һыуынды. Һағынып ҡайтҡан ир ҡатынынан биҙҙе. Обозда йөрөп тере ҡалған ҡылый күҙле Әғлиулла 2 балалы бисәһен айырып 4-нсе ҡатынға етте. Битәр йәки шелтә белдергәндәргә «беҙ ҡан ҡойған, имеем право» тип кенә ебәрә. Аҙаҡтан иҫерек көйө һаҫыҡ силос соҡорона төшөп, тонсоғоп үлде. Сибәр Дилбәрә эскелеккә һалышып, аҙып ҡайтҡан иренең әҙәпһеҙ ҡылыҡтарына сыҙай алмай, үҙе ташлап, ситкә сығып олаҡты. Иҫән ҡайтҡан бәғзе бер буйҙаҡтар тамам аҙҙы, тамам сығырҙан сыҡты. Кәләш алыуҙы бер нәмәгә лә һанамайҙар. Никахһыҙ туйҙар ишәйҙе. Һөйгән егеттәрен, көтөп өмөтөн өҙгән ҡыҙҙар һис тә ябай булмаған нәмәләргә ябай ҡарай башланылар. Улар ауыҙынан ҡолошта ошо һүҙҙәрҙе ишетергә тура килгеләне. Эй, әхирәткәйем, кейәүгә барып ҡайтаһы ла бар әле. Шаярыумы был, әллә әрнеүме, әллә икеһе лә бергә аралашҡанмы? Был ығы-зығылар оҙаҡҡа һуҙылманы. Болғанған һыу ҙа бер килеп тона бит. Ҡомот төпкә ултыра. Үпкәләр, ғәрлектәр, зарҙар төпкә батты. Тәҡдиренә буйһоноп, һәр кем үҙенсә донъя ҡыуып алып китте. Аҙғын-туҙғынлыҡ ныҡ кәмене. Нәҡ ошо мәлдә Кәшфулла үҙенең һағышлы шатлығына тап булды. 1947 йылдың июнь урталары ине. Рәйес ғәҙәте буйынса ҡояш менән бергә тороп, йондоҙло ҡара фуражкаһын кейеп, брезент портфелен тотоп эшенә килде. Әле алыҫтан уҡ болдор өҫтөндә ятҡан сыбар төйөнсөктө күреп, яҡыная төшкәс, мыҡырлаған тауыш та ишетте. Һул аяғын һөйрәй биреберәк, үҙ аҙымын тиҙләтте. Болдор таҡтаһында сыбар биләүгә биләнгән йәш бала ята ине. Башына бәйләнгән аҡ яулығы күҙенә төшкән. Мыҡырлауҙан туҡтап, ул имсәк имгәндәге шикелле ирендәрен ҡыймылдатырға кереште. Рәйес был йән эйәһен күтәреп, портфеле менән йәнәшә һул беләгенә һалды. Биләүен сырмаған ҡыҙыл сепрәк бау аҫтына һары ҡағыҙ ҡыҫтырылғайны. Кәшфулла ҡағыҙҙы аҡтарып, ҡыйыш-мыйыш яҙылған ошо һүҙҙәрҙе уҡыны. Һәләк итмәгеҙ, зинһар, тейешле урынға тапшырығыҙ, исеме юҡ. Табышын ҡосаҡлап, рәйес атлай-йүгерә өйөнә ҡайтты. Тиҙ ураның, нимәлер оноттоң ахыры, тип ҡаршыланы ҡаҙан яғындағы ҡатыны. Онотманым, бына һиңә аҡҡош балаһы килтерҙем, мә! Ире ҡулындағы баланы күргәс, Гөлғәйшә шомланып ҡаушап китте. Ыстағфирулла, бәпес тә баһа, тереме? Тере, сельсовет болдорона һалып киткәндәр. Нишләтмәк кәрәк инде быны хәҙер? Бигерәк йәш бит, булһа аҙналыҡ булыр. Һул беләгенә бәпесте һалған көйө
Кәшфулла иҙән уртаһында баҫып ҡалды. Әгәр, Гөлғәйшә, һин риза булһаң, мин уйлағайным инде. Уйың изге лә, тине. Иренең һәр тын алышын алда һиҙә торған ҡатын, шунда уҡ төшөнөп, 40-ты үткәс миңә бала күтәреп йөрөү килешерме һуң? Самый килешеп кенә торор сағың, еләк кеүекһең әле. Ғүмерҙә бер маҡтау һүҙе лә ишеттем, тип йылмайҙы ҡатын. Ярай, ағаһына һеңле булыр. Нимә аптырап ҡалдың? Бир үҙемә. Бәпесте карауатҡа арҡыры һалып, биләүен систеләр, башындағы яулығын һалдырҙылар. Өйгә имсәк балаһында ғына була торған бер төрлө хуш еҫ таралды. Болдорҙа ул күп ятмаған булыр, аҫты ныҡлап бысранып та өлгөрмәгән. Был ташландыҡ аяҡ-ҡулы бөп-бөтөн, йөҙө-ҡашы төп-төҙөк, ап-аҡ етен сәсле ҡыҙ бала ине. Бәпестең ҡапыл йөҙө йыйырылып, күҙҙәре йомолдо. Ул әсе итеп илап ебәрҙе. Күршелә етеһе менән барған Кинйә улы Шәрбәтте имсәктән айыра алмай йонсоған Минзада килен бар. Бәпес илап ебәргәс тә, Гөлғәйшәнең иҫенә шул килеп төштө. Баланы ул тиҙ генә таҙа сепрәккә урап һалды ла күршегә йүгерҙе. Ҡана, Минзадаға кереп имеҙеп сығайым. Шәрбәте әле уянмағандыр. Аръяғын, үҙ донъябыҙҙы үҙебеҙ күрербеҙ, тине иренә. Йомарт тәбиғәтле, хуш күңелле Минзада иреп үк төштө. Имеҙәм, имеҙмәгән ҡайҙа ул? Бер етемгә ризыҡ биреп, сауап ҡына алырмын, тине һүҙсән ҡатын. Бәйнә бәйнәһен төпсөнөп тә торманы. Күп йылдар үткәс тә, ул яйы сыҡҡан һайын үҙенең был изгелеген хәтерләтә килде. Минең һөтөм игелеккә булды, ана, тине. Имсәк ҡапҡан көйө бәпес йоҡлап та китте. Ҡайтҡас уны Гөлғәйшә һыу индерҙе. Минзадаға юлыҡҡан хәбәр ул арала ауылға ла таралып өлгөрҙө. Кәшфулла эшкә киткәс, йола үтәйбеҙ тип, бәпес ҡотларға күрше бисәләр кереп сыҡты. Туған-тыумасараҡ ҡатын-ҡыҙ һуғылды. Кискә табан Ҡорбанғәлене эйәртеп, көмөш алҡаларын, баҡыр беләҙектәрен кейеп, гәрәбә муйынсаһын муйынына 2 ҡат урап алған Көмөшбикә килеп етте. «Атаҡ!» тип һөйләнә инде. Ил белгәнде беҙ белмәйбеҙ. Минзада лавка алдында һөйләп тормаһа, ишетмәҫ тә инек. «Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ!» тип Кәшфулла уларҙы ҡыуанып ҡабул итте. «Үтә маҡтап йөрөйһөгөҙ, әҙер табынға өлгөрҙөгөҙ!» «Табының өсөн рәхмәт, ҡорҙаш!» тине Ҡорбанғәле ултырышып алғас. «Әммә беҙ Көмөшбикә менән икәүләп һеҙгә үтенес үтенеп килдек бит әле!» Уның тауышы ла, йөҙө лә етди ине. Ауыл советына ла, рәйестең йортона ла һис ҡасан йомош һорап килмәгән Ҡорбанғәле ниндәй мохтажлыҡҡа тарыны икән? Хужа сәйерһенеберәк ҡалды. «Булған үтенесеңде әйт, Ҡорбанғәле!» Ҡорбанғәле тороп, карауатҡа арҡыры һалынған бәпестең йөҙөн асып ҡараны. Уның эргәһенә Көмөшбикә килеп баҫты. Ул ҡалҡыу күкрәген мендәрҙәй ҡабартып, көрһөнөп ҡуйҙы. «Эй, Гөлғәйшә әхирәткәйем, юргәк йыумай, бала һөймәй уҙҙы бит ғүмерем. Кем йыуатыр мине ҡартайған көнөмдә?» «Һин кәнкритнә генә итеп әйт, ҡатын!» «Кәнкритнәһе ни шул инде. Был ташландыҡты беҙгә бирегеҙ!» «Хәҙер инде, килен, ул ташландыҡ түгел, табылдыҡ. Йортло, ерле кеше!» тине Кәшфулла, карауат яғына боролоп ҡарап. «Ныҡ тәүәккәлләнеп, ныҡ ышанып килгәйнек. Кәшфулла, Гөлғәйшә еңгә, мәхрүм итерһегеҙме икән ни шулай?» «Ошо бала ауырлығы алтыным булһа, ыһ та итмәй бирер инем. Ғәйепләштән булмаһын, ҡорҙаш, һүҙеңде йығам. Беҙгә алтын кәрәкмәй ҙә ул. Ни эшләтәм мин ул алтынды?
ҡуйыныма тығып ятайыммы ни? Тип ҡеүәтләне Көмөшбикә алтындың файҙаһыҙлығы тураһындағы фекерҙе. Кәшфулланың һүҙе берлеген беләләр. Ҡат-ҡат тылҡыуҙың мәғәнәһе юҡ. Ҡорбанғәле шулай ҙа ҡыйынһынып ҡына өҫтәп ҡуйҙы. Өмөттө өҙҙөң былай булғас. Ҡулыма тейҙе лә, йәнемә инде Ҡорбанғәле. Йәнемде ярып бирә алмайым. Ярай, хәйерлегә булһын инде. Хужабикә, һин, Гөлғәйшә, ни әйтерһең? Көмөшбикә һуңғы ынтылышты яһап ҡараны. Ни әйтәйем инде, Көмөшбикә, яҙғанмы, өлөшкә төшкәнме, шулдыр күрәһең. Тиҙ ыҡҡа килеүсән Ҡорбанғәле әйләнеп тә төштө. Насибы шулдыр. Ҡайҙа үҫһә лә бәхете менән бергә үҫһен. Хәжәте сыҡҡанда, беҙ ҙә күҙ-ҡолаҡ булырбыҙ. Ымла ғына, әхирәтем, йүгерермен дә килермен, тине йүгереүҙе инде әллә ҡасан онотҡан Көмөшбикә. Гөлғәйшә әҙерләгән табынға ултырып, аш ашанылар, оҙаҡ итеп сәй эстеләр. Әҙәптең, яҙыҡтың, выждандың, язаның нимә икәнен яҡшы белгән ябай крәҫтиәндәр кемделер яманлап, ғәйепләп, ҡәһәрләп маташманылар. Сабыйҙың нәҫел-нәсәбен юллап, юҡ-барҙы фараз итеп баш ватманылар. Донъяға яңы кеше килгән икән, уны зарһыҙ, битәрһеҙ, хөрмәтләп ҡабул итергә кәрәк. Ҡолоштағы һәр йорттоң эсен-тышын белгән Кәшфулла ғына бәпестең түбән төйәктән, сит оянан икәнен башта уҡ аңланы. Шуның өсөн дә уны ҡулына алғас та Аҡҡош бала тип атаны. Етен сәс менән зәңгәр күҙҙәрҙе күргәс, был уйы тамам раҫланды. Хәйер, хәҙерге заманда белмәҫһең, үткән-һүткән күбәйҙе. Исем таптығыҙмы әле? Көмөшбикәнең исем эҙләшергә дәрте ҡуҙғалып китте. Уйлашманыҡ әле, бына яҙыуында исеме юҡ тигән. Кәшфулла кителенең түш кеҫәһенән баяғы ҡағыҙ киҫәген сығарҙы. Ниңә, Кәшфулла, бына һиңә аҡҡош балаһы алып ҡайттым, тип һондоңсо. Аҡҡош бик матур исем булыр. Ауылда Һандуғас исемле ҡыҙ ҙа бар, аҡҡошо ла булһын. Эйе шул, сәсе лә етен сәс, йөҙө лә ап-аҡ, тип ҡыуанды Көмөшбикә. Ысынлап та, уға әҙәм исеме булмаған исемдәр нығыраҡ оҡшай ине. Әйтәйек, Алма, Хөрмә, Йондоҙ, Ҡарлуғас, Шәфәҡ. Үҙенең Көмөшбикә тигән исеменең көмөшөн бигерәк тә ярата. Үтә асылып киткәндә Гөлғәйшәне лә Гөлкәйем тип кенә ебәрә. Ирҙәр ниңә өндәшмәй? Ниңә, һәйбәт булыр, әйтә-әйтә күнегелер әле, тип Ҡорбанғәле ҡатыны менән килешеү яғын ҡараны. Мин риза, бисәләр һүҙенә ҡолаҡ һалайыҡ, ҡорҙаш, тип исемде Кәшфулла ла хупланы. Исеме харап килешеп торор, үҙең дә, Гөлкәйем, борон-борондағы Мәрйәм ана шикелле ауырға ҡалмай ғына бәпесле булдың, тип шаяртмаҡсы итте Көмөшбикә. Ҡорбанғәле ҡатынының шаяртыуын оҡшатманы. Көмөшбикә үҙен белмәй тағы, әйтерһең тупылдатып бала табып торған. Тыуҙырғаны әсә түгел, туйҙырғаны әсә булыр. Еңгә бөгөн бөтөнләй дәртләнеп киткән әле. Никахтары олораҡ булғанға, ул Гөлғәйшәгә лә, Баллыбанатҡа ла ололап еңгә тип өндәшә. Ошо көндән алып, ауыр ҡарашлы, йомоҡ Кәшфулла күҙгә күренеп асылды. Эше бөткәс, өйгә ҡайтырға ашҡынып торҙо. Үҙ малайҙарының сәңгелдәген дә бәүетмәгән кеше төн урталарында уянып, илаған бәпесте йыуата. Бала муйынын тота башлағас, ҡулына алды. Мүкәйләп киткәс, итәгенә ултыртты. Тәү тапҡыр тәпәй баҫҡанда ла ҡыҙыҡай атаһының йыуан, оҙон һуҡ бармағына тотоноп баҫты. Баланың күҙҙәре тәүҙә асыҡ зәңгәр ине, тора-бара ҡуйы күккә әйләнде. Ҡайҙалыр китеп, ошо күҙҙәрҙе берәр көн күрмәй торһа,
Кәшфулланың эсе боша башлай. Гөлғәйшә ҡыҙына оҙағыраҡ күнекте. Беренсе көндәрҙе уны күңеленә ҡабул итергә ниҙер ҡамасауланы. Турыһын ғына әйткәндә, тәне тартып бөтмәне. Тән тартмағас, йән бығауҙа. Әммә бер мәл таң алдынан бәпес сәңгелдәгендә өҙөлөп иларға керешкәс, ҡатындың йөрәге сатнағандай булды. Бығаса баланы әрнеп ҡыҙғаныуы ошо сәғәттә яратыуға күсте. Зөлҡарнәевтәрҙең быйыл ҡалҡанда 10-ны бөтөрөп йөрөгән кесе улдары, иҫән ҡалған берҙән-берҙәре һеңле булыуға илереп ҡыуанды. «Бына, исмаһам, был номер!» тип баһа бирҙе. «Тауышы ҡайһылайыраҡ! Әле ҡайтҡанда, урам осонда уҡ ишеттем. Ысын, әсәй!» Аҡҡош ҙурайған һайын ата-әсәһен нығыраҡ арбай барҙы. Ағаһы ситкә уҡырға киткәс, өйҙә ул бер үҙе йыуаныс, күңел таянысы булып ҡалды. Бала үҙе лә яғымлы, инсафлы булып үҫте. Ап-аҡ йөҙлө, етен сәсле, ҡуйы күк күҙле был ҡыҙҙы күрше Миңзада лавка ҡурсағына оҡшатты. Ҡасандыр ул ҡалала шундай ҡурсаҡ күреп ҡайтҡан икән. Ата-әсәһен Аҡҡош бер саҡ бик ҙур хафаға һала яҙҙы. Хафа ғына булһа әле. Ҡыҙға 3 йәш тулған йәйҙе Зөлҡарнәевтәр Сытырлы Аҡланының иң аулаҡ еренә лесхоз бүлеп биргән сабынлыҡтарын сабырға килделәр. Юлда һелкенеп ойоп киткән Аҡҡошто Аҡлан ситендәге арба күләгәһенә һалдылар ҙа, үҙҙәре донъя яңғыратып, салғыларын янып алғас, аллы-артлы төшөп сабырға керештеләр. Салғы тотоу яғынан Кәшфулла әллә ҡайҙа китмәгән. Ә бына шулай парлашып, бесән сабыу йылына 1 килә торған байрам ул. Тәүҙә ир алдан ынтылды. Бер аҙ барғас, ҡатын шаярта башланы. «Тәпәйеңде эләктерәм бит, айыу, артҡа сыҡ!» Улар урындарын алмаштылар. Әле төҫкә лә артыҡ үҙгәрмәгән, буй-һыны ла таушалмаған, хәрәкәттәре лә йылдамлығын юғалтмаған, яңы ғына 40-ты уҙған ҡатын салғыһын шундай һолло, шундай еңел һелтәй, әйтерһең, ул ауыр эш башҡармай, ә ҡолас һалып йөҙөп кенә бара. Тәү тапҡыр күргәндәй, Кәшфулла бисәһенә һоҡланып туя алмай. Тегеһе иренең ошо ҡарашын арҡа тиреһе, елкә тамырҙары менән тоя. Уның һайын сәмләнеберәк һелтәй. Әллә нимә булды был? Үҙҙәренән тыумаған анау бала ир менән ҡатынды йәшәртте лә ҡуйҙы бит. Гөлғәйшәнең салғыһы һелтәгән һайын шыж-шыж-шыж үлән ҡырҡҡанда, Кәшфулланың ҡолағына ап-асыҡ булып ошо 2 һүҙ килеп бәрелде: «Һөйәм шул, һөйәм шул, һөйәм шул». Танһығының йөрәге шулай тибә булыр. Салғы шыжлауынан ошондай мәғәнә ишеткәс, 50-не ҡыуған ир әле бөтөнләй һүрелеп, һыуынып ҡалмаған икән. Ә бисәһе һуң, ниндәй һылыу, ниндәй дәртле, ниндәй һөйөклө икән дә уның бисәһе. Балаға ҡолаҡ һалғылап байтаҡ саптылар, өн-фәлән килмәй. Ҡапыл икеһе берсә һиҫкәнеп киткәндәй булды. Эскә шом керҙе. Салғыларын ташлап, һүҙ ҡуйышҡандай, икәүләп арба яғына йүгерҙеләр. Бала урыны буш ине. Тәүҙә «Аҡҡош, Аҡҡош!» тип саҡырып, Аҡландан, яҡын-тирәнән эҙләнеләр. Унан, урман эсенә инеп, икеһе 2 яҡты ҡыҙырҙы. «Аҡҡош, Аҡҡош!» Ҡыҙыҡай тауыш бирмәне. Аҡландан 200 аҙым самаһы ситтә, шырлыҡ араһында, Кәшфулла бүре өңөнә тап булды. Өң янында сабыйлыҡтан сығып бөтмәгән 5 бүре балаһы һикергеләп уйнай. Инәләре уларҙы һуңыраҡ тыуҙырғайны.
Шуға күрә әлегә бик ҡалҡынып етмәгәндәр. Бәләкәс йыртҡыстар араһында аҡҡош буталып йөрөй. Йә береһенең ҡойроғонан тота, йә икенсеһенең һыртынан һыйпай. Кәшфулла үҙ-үҙен онотоп ҡыҙына ташланды. Бүре балалары тәүҙә ҡурҡышып ҡойроҡтарын ҡыҫып тирә-яҡҡа һибелделәр. Унан берәм-берәм ояға кереп ҡастылар. Оло бүреләр был саҡ кәсептә, дөрөҫөрәге, төнгө һунар алдынан разведкала йөрөп ҡалды. Балаһын ҡосағына алғас, йөҙө көлгә әйләнгән ата шашҡандай һөрәнләп ебәрҙе: «Гөлғәйшә!» Ҡатыны яҡында ғына яуап ҡайтарҙы: «Таптым, арба янына бар!» тип ҡысҡырҙы Кәшфулла. Осрашҡас та ни булғанын әйтеп бирергә ирҙең теле барманы, ҡатынын ҡыҙғанды. «Шырлыҡта таптым», — тине. Гөлғәйшә илап уҡ ебәрҙе: «И, балаҡайым, ҡоттарымды алдың бит, нимә эшләнең унда?» «Эттәр менән уйнаным, береһе минең танауымды яланы». «Ниндәй эттәр тағы?» Кәшфулла шунда ғына була яҙған һәләкәт хаҡында һөйләп бирҙе. Ҡатын балаһын ҡосаҡлап һыҡтарға кереште: «Аҡҡошом, аҙашҡан аҡҡошҡайым!» Әйтәм, ерле бая килгәс тә ат бышҡырып һағайып ҡалды, әле лә ҡолаҡтарын торғоҙған. Зирәк хайуан һиҙемләүенә таяна. Ғәмһеҙ кеше аҡылына ышанып отолоп та ҡала. Был йәһәттән йылҡы малы бигерәк тә уяу. Ошо мәл өң яғында яман асыу менән бүре олоп ебәрҙе. Балаһына кеше ҡулы тейгәнде һиҙһә, ул йыртҡыс үҙ алдына ҡотороп сыға. Бер ыңғайҙан үҙенең баш-баштаҡ аҙғын тоҡомона ла яза эләгә. Бындай хәлдән һуң эш буламы ни? Аттарын егеп, бесәнселәр көн үҙәгендә ҡайтып киттеләр. Иртәгеһен 2 мылтыҡ алып, Кәшфулла менән Ҡорбанғали икәүһе, ҡасып-буҫып, бүре өңөнә килде. Аҡыллы йыртҡыстар, әҙәм заты аяҡ баҫып, хур иткән биләмәләрен ташлап, төн эсендә бүтән тарафҡа күскәйнеләр. Бынан ары бесәнде сапҡанда ла, йыйғанда ла бүреләр билдә бирмәне. Ә ир менән ҡатын күңелендә ҡурҡыу, шом, һағайыу ғүмергә тороп ҡалды. Аҡҡош өй күрке булып үҫте. Ара-тирә ишетелгән төрлө имеш-мимештәр, кинәйәле һүҙҙәр ғаиләнең аяҙ тормошона күләгә төшөрә алманы. Насар ниәт менән әйтелмәһә лә, һүҙ ысҡынмай буламы ни? Ысҡына инде. Ауыл ере, балалы йорт кеүек, унда сер тормай. Бер көндө 7 йәшлек аҡҡош урамдан йүгереп инде лә әсәһенә һыйынды: «Ни өсөн Зөбәржәт әхирәтем мине табылдыҡ ти ул?» Гөлғәйшә ҡапыл ҡаушап ҡалды. Ҡыҙҙың был тәүге һорауы ине. Ҡатын тиҙ үк зиһенен тупланы. Бәпестәрҙе әсәләре табалар. Шуның өсөн бөтә балалар ҙа табылдыҡ була. Мин уға һин үҙең дә табылдыҡ тинем. Дөрөҫ әйткәнһең. Әле аңламаған балаға аңлатыу ҡыйын түгел. Ә бына аңлай башлағас ни булыр? Фажиғәләр ҡупмаһа ярар ине. Ләкин ата менән әсәнең хәүефләнеүҙәре бушҡа сыҡты. Ҡыҙға 14 йәш тулып уҙғас, Гөлғәйшә бер кисте өйҙә икәүҙән икәү генә ҡалғас, аулаҡта һөйләп, бәйнә-бәйнә серҙе асмаҡсы булды. Кешеләрҙән ишеткәнсе, балам, үҙемдән ишет. Мин бит һине күкрәк һөтөмдө имеҙеп үҫтермәнем. Һине беҙгә тәҡдир үҙе бирҙе. Нисегерәк итеп аңлатайым икән, Хоҙайым? Әсәкәйем! Буйға етеп килгән һылыу ҡыҙ Гөлғәйшәне ҡосаҡлап алды.
Һөйләмә, мин бөтәһен дә беләм, бөтәһен дә аңлайым. Шуға күрә һине лә, атайымды ла уғата яратам. Мөнәсәбәттәрҙе асыҡлау ошоноң менән тамам булды. Рәхмәт оҙон телле Миңзадаға. Ул тәү башлап ҡыҙҙың күҙен асты. Күҙ асам тип, бөтөнләй һуҡырайтып ҡуйыуы ла ихтимал ине. Ярай, имен бөттө. Теле шифалы булды. Уҡыуҙа аҡҡош отҡор булды. Йыр-бейеүгә лә һәүәҫлек күрһәтте. Ҡалҡанға йөрөп, унды тамамлағас, Өфөгә педагогия институтына уҡырға инде. Шул саҡта уны, тауышы моңло тип, йырсылыҡ һөнәрен өйрәнергә Мәскәүгә ебәрергә димләп ҡаранылар. Яҡын да килмәне. Ағайым да ситтә, атайым менән әсәйем өйҙә икәү генә тороп ҡалды. Уҡыуымды бөтөрәм дә ауылыма ҡайтам, тип ҡырт киҫте. Әйтте лә, эшләне лә. Туған тел уҡытыусыһы булып, 8 йыл үҙе уҡыған мәктәбенә ҡайтты. Туған тел менән дә, туған моң менән дә мөкиббән килеп мауыҡты ул. Ауылдың культура һарайында бер генә байрам да, бер генә тантана ла унан башҡа уҙмай. Аяҡ осона тейеп торған ап-аҡ күлдәген кейеп, аҡҡош сәхнәгә килеп сыҡһа, ауыл халҡы тын алырға онота. Беренсе рәттә муйындарын һуҙып, һәр ваҡыт Кәшфулла менән Гөлғәйшә, Нурислам менән Баллыбанат, Ҡорбанғәле менән Көмөшбикә ултыра. Күрше Миңзада ла шунда ҡыҫыла. Уның тамағы тәү башлап минең һөтөмдө татыған әле. Шәрбәтемдең ауыҙынан өҙөп бирҙем. Урыным түрҙә булырға тейеш, ти. Ҡаршылыҡ юҡ, әйҙә түрҙә булһын. Сөнки ҡыҙға ошондай моңло тауышты уның һөтө биреүгә Миңзада ихлас ышана. Ҡаршылыҡ юҡ, ышанһын. Бына шулай, Кәшфулланың ҡайтып Гөлғәйшәгә «Һиңә аҡҡош балаһы килтерҙем, мә» тип әйтеүенә 2 тиҫтәнән ашыу йылдар үтеп китте. Бөгөн сатлама һыуыҡ февралдә ҡолош йәштәре Африка көнө тигән байрам уҙғара. Сәхнә һәм зал ҡағыҙҙан, ҡатырғанан, мамыҡтан, сыбыҡ-сабыҡтан яһалған пальмалар, банан ҡыуаҡтары, зәйтүн сәскәләр, тутый ҡоштар, һары һандуғастар, маймыл балалары, арыҫландар, филдәр, крокодилдар менән биҙәлгән. Өфөнән бер негр егете лә ҡунаҡ булып килгән. Нурислам алып ҡайтҡан тинеләр. Ысындырмы негры, әллә буялған ғынамы, өҙөп кенә әйтеүе ҡыйын. Тырпайып торған шеш ҡолаҡтары мәрхүм ҡуян Шәйми нәҫеленә тартмаһа, икеләнмәҫ тә инек. Хәйер, алдар үҙе килтергәс, ысындыр инде. Тәүҙә негр сәхнә алдына сығып ниҙер һөйләне. Үҙенсә африканса бер-ике һүҙ әйтә лә «Спасибо, здравствуй, пожалуйста, спасибо, здравствуй, пожалуйста» тип баш эйә. Һөйләп бөткәс, бәләкәс йәлпәк барабанын үҙе ҡағып, үҙе бейеп алды. Зыҡ ҡубып сәпәкәй итте халыҡ. Хор йырлап, бер яңғыҙ бейеү булғандан һуң, негр тағы сәхнәлә күренде. Был юлы уны башына киң ситле йәшел эшләпә, аяғына оҙон ҡуңыслы һары ботинка кейгән, аҡ салбар балаҡтарын тубығына тиклем һыҙғанған, зәңгәр күлдәгенең еңдәрен терһәгенә саҡлы төргән йыуан аҡ иҙеүсе эксплуататор тал сыбыҡ менән шыйылдатып яра-яра ҡыуып сығарҙы. Ауыҙындағы мискә бөкөһөн, йәғни сигараһын, алмай ғына буржуй телендә үҙе нимәлер һөйләнә. Һуҡҡан һайын негр үрә һикереп ҡуя. Иҙеүсе оторош аша. Сыбыҡ һуғып ҡына туймай, ҡалын олтанлы оло ботинка менән тибеп тә ала. Быны күргән Ҡорбанғәленең йәне түҙмәне. Ул урынынан тороп залға боролдо. Ни эш был, ағай-эне? Африка байрамында күрә тороп негр туҡматабыҙ. Әйҙәгеҙ негрҙы яҡлайыҡ.
Ул сәхнәгә ынтылды. «Уйын бит был, Ҡорбанғали ағай!» — тип ҡысҡырҙы берәү. «Уйында ла туҡмал, ысынында ла туҡмал. Бер кешегә ҡайҙа китә ул? Әмликтәр үҙҙәрен былай ҙа эт ектерә, бисараларҙы!» Уның күңеле йомшарып китте. Сәхнәлә уйын туҡталды. «Был бит ирмәк өсөн генә, театр ғына!» — тип ҡорҙашын тынысландырмаҡсы итте Кәшфулла. «Мин театрға ҡаршы түгел. Ниңә һуң улайһа аҡ бирәнде ҡара ялсынан туҡматмайһығыҙ? Туҡматығыҙ!» — тип үҙенекендә торҙо адвокат. «Африка көнөндә уйынығыҙ сәйәси яҡтан хата, әммә һин рәйес башың менән нимә ҡарайһың? Кәшфулла, һиңә әйтәм!» Ул теләр-теләмәҫ кенә урынына ултырҙы. Залдағылар хахылдап көлөргә, зыҡ ҡубып ҡул сабырға кереште. Уйын дауам итте. Аҡҡошто гел аҙаҡҡа ҡалдыралар. Был юлы ла шулай иттеләр. Алғы рәттәге һары дермантин менән көпләнгән креслоларҙа, терһәктәрен таяныстарға һалып, әлеге 3 пар, бер һыңар ултыра. Бөгөн улар бигерәк тә борсола. Иртәнсәк ҡыҙы әсәһенә сер итеп кенә: «Бөгөн яңы йыр йырлайым, үҙем ҡурҡам», — тип әйткәйне. Гөлғәйшә серҙе һаҡламаны. Нимәнелер бүтәндәрҙән алдараҡ белеү ниндәй ҡатындың күңелен ҡытыҡламаҫ һуң? «Был юлы беҙ ишетмәгәнде ишетәсәкбеҙ», — тип бышылданы ул эргәһендәге Көмөшбикәгә. Хәбәр Көмөшбикәнән Миңзадаға, Миңзаданан Алдарға күсте. Ошо арала ғына Ҡазан яғында сыҡҡан «Аҡҡоштар» тигән йыр был тирәгә лә килеп етте. Райондың ауыҙында һүҙ торамы ни? Күкрәгендә йыр йәшеренәме? Эсендәге тышында уның. Йырҙы Аҡҡош радиоалғыс аша отоп алды. Концертты алып барыусы нескә генә ҡара мыйыҡлы егет алдан сығып, булаҡтан килеп йөрөүсе артистҡа оҡшатып, һәр һүҙҙе айырым-айырым ҡысҡырып иғлан итте: «Аҡҡош Зөлҡәрнәйева!» Геү килеп йәнә сәпәкәй иттеләр. Итәге аҡ туфлиҙарының башына тейеп торған аҡ күлдәген кейгән, әсәһенең көмөш сулпыһы тағылған ҡалын етен толомон иңбашы аша алға ташлаған Аҡҡош, һалмаҡ, һомғол атлап, сәхнә уртаһына йөҙөп сыҡты. Әллә исеме шуға күнектерҙе инде. Бәләкәй саҡта ла ҡыҙыҡай ырғып һикереп торманы, талғын баҫып, шым йөрөнө. Ысынлап та, һикергеләргә ул һайыҫҡан түгел дә. Һайыҫҡан булып яралған зат күпме тырышһа ла үҙенән уҙҙыра алмаҫ ине. Алҡыштар ҡапыл тынды. Ҡара мыйыҡлы егет тын залға күҙ йүгертеп сыҡты. Йәнә ҡысҡырҙы: «Яңы йыр! Аҡҡоштар!» Йырсы аккордеонға баш ҡаҡты. Тегеһе тыйнаҡ ҡына телдәргә баҫты. Ҡыҙ күкрәгенән көй башта ҡыйыуһыҙыраҡ, тартыныбыраҡ сыҡты. Шунан аҡрынлап юл алды. Бара торғас, тотош ағымға әйләнде. Урыны менән гөрләүектәр гөрләне, шарлауыҡтар шарланы. Урыны менән тәрәндә, төпкөлдәрҙең төпкөлөндә ҡеүәтле, хәтәр, серле өйөрмәләр өйөрөлдө. Берсә килеп, даръя өҫтөндәге ҡояш нурында йымылдашып ваҡ тулҡындар һикереште. Берсә килеп, бөтә донъя һил булып, еңел һағышҡа сырмалып ҡалды. Күңелдәрҙе күктәргә аштырғансы шашып ҡыуанды ла, йөрәктәрҙе өш өткәнсе үкереп иланы ла был моң. Аҙаҡ килеп, үҙәктәрҙе өҙөрлөк итеп, инәлергә, ялбарырға кереште. «Был ерҙә ояғыҙ, был ерҙә донъяғыҙ, китмәгеҙ, аҡҡоштар, китмәгеҙ, китмәгеҙ, ҡошҡайҙар, китмәгеҙ, күңелде һағышлы итмәгеҙ!» Минут үттеме,
Ғүмер уҙҙымы, моңға әсир ҡалған кешеләр һиҙмәнеләр. Тик ике кеше генә бөтөнләйгә онотола алманы. Гөлғәйшәнең күҙ алдына сытырлы аҡҡоланы килеп баҫты. Эргәлә олоп ебәргән бүре тауышы ҡолағында ҡабатланды. Ғүмерлек ғазаптан һаҡланы бит тәҡдир. Шулай уйлап алды ла яңынан донъяһын онотто. Кәшфулла анау йәйге иртәне хәтерләне. Әгәр сыбар биләүҙәге бәпесте берәй үткән-һүткән табып алып, рәйескә килтерһә, уны үҙенә ҡабул итер ине микән? Ҡулдан ҡулға күскәс, моғайын, ҡабул итмәҫ ине. Ә былай бала Кәшфулланың үҙен, тап үҙен генә көтөп ятҡан булып сыға. Ҡырыҫ тәбиғәтле Зөлҡарнәйев хөрәфәттәргә ышаныусан түгел, әммә аҡҡоштоң уларға тәғәйенләнгән булыуына ихлас ышана. Ҡапыл уны ҡурҡыу алды. Әгәр аҡҡош булмаһа, мин нисек йәшәр инем икән? Нимәгә ҡыуаныр ҙа, ни менән йыуаныр инем? Әгәр аҡҡош бөтөнләй булмаһа, был моң ҡайҙан килер ине? Кәшфулланың күңеле тулды. Гөлғәйшә бөгөн генә кейҙергән аҡ күлдәгенең түшенә йәш бөрсөктәре тамды. Быны күреүсе лә, һиҙеүсе лә булманы. Залдағы тынлыҡ рәйесте хәтерләүҙәрҙән айнытты. Аҡҡош сәхнә алдында баҫып тора. Йыр арбаған кешеләр ҡыймылдамай шымып ҡалған. Тәүҙә берәү аңына килеп сәпәкәй итте, уға бүтәндәр ҡушылды. Шундай дауыл ҡупты, хатта ишекте бәреп асты. Аҡҡошто ҡат-ҡат сығарып йырлаттылар. Бара торғас, ҡыҙ ҡарыша башланы. Бер мәл ҡул һелтәп, ишара яһаны. Йәнәһе, етте, башҡаса йырламайым. Шау-шыу баҫылғаныраҡ бер арала Кәшфулла әллә бойорҙо, әллә үтенде. Йырла, ҡыҙым, кешеләрҙең танһығы ҡанғансы йырла, тине. Тағы йырланы аҡҡош, ләкин кешеләрҙең танһығы ҡанманы.